Oga Onai, good evening, sir. Good evening, my son. How you dey? I dey fine, sir. Oga Onai, how e dey do you for body now as you don carry this trophy? Oh boy, the kind joy wey dey my body now, eh? Kai, I swear e suppose dey illegal to dey happy like this. Just imagine, the whole England think say Man U go beat me, but I show them say God pass them. One of your key players no play the match, Chukwueze, but you still win. How you take navigate that obstacle? E no easy o. Chukwueze na better player. If to say the guy no get injury, Man U for collect like 5-0 go house. By now, dem for don sack Ole sef. Man U fans dey mourn worldwide. Wetin you get to tell them? Nothing concern me concern Man U fans. Dem never hear say Europa League na Emery League. If dem like, make dem go trophyless for 100 years. E no concern me. To carry this cup four times no be beans. Kai, omo, my happiness don too much. Send me your account number, make I shower you small happiness. Thank you, sir. Guys, how far? Hope say una dey catch cruise. Ehen. I wan tell una say na the best and most reliable betting platform dey sponsor this video wey una dey watch so. And no be only this video dem dey sponsor. Dem also dey sponsor CAF, La Liga, Serie A, Barca and even NFF. Na dem be the godfathers of sponsoring. You fit register for free with our promo code GNEXT to get 200% bonus of your initial deposit. Wey be say, if you deposit 5K now, dem go give you extra 10K so that you go fit bet with 15K. Make sure say you read the rules and conditions to sabi how to get the bonus o. Dem even get this new hyper bonus where you go fit win better better gadgets. No forget to bet responsibly o. Thank you. Kai! I swear, this punishment no dey enter here. I need something wey go make you repent. But Kochi, I be born again o. Shut up there! Who say make you talk? Sorry, sir. You still dey talk? Kochi, I dey apologize now. No problem. I know wetin I go do. Hello, how far now? I swear to God, I dey vex. Hey, yeah, I watch the match yesterday. I see wetin happen. But no vex, I no get your time. I dey prepare my boys physically, mentally, emotionally, and psychologically for my finals. Now no be time for me to dey console you. I no wan end up like you. I no need your counsel. I get my own. I just wan use that your torturing chamber. I hear say e dey very effective. You say wetin? That place na my secret place o. I no fit share that place with anybody. Abeg ne, I no be anybody. I be a girl. I dey crisis. I really need to use that place. Okay na. Based on say I know how e dey do you for body, I go gree you make you use am. But wait o, I dey only use that place to correct my players mentally and psychologically, no be physically. Near-death experience dey make players get sense. If you go mistakenly kill person, I no know you o. No dey preach for me. Just tell me the location. Okay na. The place dey Sambisa Forest. For the middle, you go see one dungeon. No fear the skeletons and the skulls wey dey ground o. You go only join them when you no sabi the password. Na well, wetin be the password? Dead or alive. Ekene, thank you. Make I dey go. Wait, wait, wait. If you finish wetin you wan do inside, e get two exit doors. No follow the one wey dey right o. Alligator and crocodile full that side. Follow the other one. Na well, all these things just to torture person. You got to do what it takes na. Okay na. Kochi, abeg na. No be wetin I ask you. I say why you mess that peke? You purposely no gree catch any peke. You see say your teammates no wan mess. You decide to take matters into your own hands. Where you miss? But Kochi, I no miss am na. Na the keeper catch am. Rashford, lower that thing. Okay, sir. Kochi, abeg, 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 abeg. The thing dey burn o. If you be true devil, e no suppose dey burn you. E suppose dey kill your body. But Kochi, I dey feel the heat o. Shut up there. Who ask you? No forget say you full of plain nonsense, eh? Sorry, sir. Lower that thing again. Kochi, abeg, I no want make the guy blood dey my hand o. You wan join him? No, sir. Lower that thing, jeh. Today, this boy might burn again. Kochi, abeg, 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 abeg. No be so dem dey burn person again na. Na so I wan do my own. Until you decide to tell me wetin touch your head, where you go play that nonsense. Chai, I don die o. I no know wetin dey worry Spanish goalkeepers nowadays. Just like a countryman keeper. Na you suppose dey mentor the guy, but na the guy came dey mentor you. You no get mate Casillas make e mentor you? Why you dey follow bad friends? Rashford, lower that thing again. Wait, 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 wait. Make I talk true. Eye, I dey wait o. Kochi, everybody just dey score. Nobody gree miss. The thing come tire me. Even sleep come dey catch me sef. If to say I no miss am, we for still dey play am till now. Say you purposely throw away my trophy because sleep dey catch you. Coach, e no be like that na. Rashford, drop this guy. Chai, I don die o. But coach, drop him, jeh. No, no, coach, no, no. Coach, na two exit doors dey here o. Which one we go follow? Follow the one wey dey right. Make I enter this other one. We go comot for the same place. No worry. Okay, sir. Foolish boy. Coming to finish one on one, you no fit. Crocodile kill you there. Coach, something don bite my leg o. E no gree leave me. Nonsense. Rest in peace. If this video make you laugh, ba, and you know say your mama born you well. And you know say your mama born you well, just press that like button. Which one be just press? Scatter that button, joor. If you fit sef, destroy that thing. Who press help? You be Elvis Presley? Abi na woman breast you wan press? See, sorry, e don do you o. I no come fight for here. Una don hear am ba? Because me, I no get time for this guy now.